Hi, Madge. Who would have thought na magkadayon tang duha? Never had I imagined na moabotaning adlaw. Indeed, love moves in mysterious ways. From the person who I hated during high school days to the person who became my best friend, my supporter, and most of all, the person who let me feel what it feels to be loved unconditionally. I promise to be honest, faithful, and patient. I will support you in all of your dreams because I know para lang mampud na siya sa tua. I will listen, forgive, and respect you on your decisions aron ng atong pagpuyo malinawon ug way daghang gubot. It's better than we planned it. This rising sun was meant for you and I. We see it now. The story comes together. Beauty lives in every chapter. We feel it now. Nothing could be better. You and me, chasing down forever after. Kaila mi sa high school. Same mi og classmate ni pagka high school. Siguro tong una sa high school pa murag crush lang nana. Pero karon nga nagkauyab kami, nagkaila na ko yang batasan, iyang mga ikasukan, iyang mga gusto. Dito ko nakaingon nga mo gini ang giampo sa Ginoo. Giunsan ako pagkahibaw nga siya ang dawan. Nakita na ko manggod kung unsalan siya sa ubang mga tawo, kung unsalan po siya, kung giunsan niya pag kuan bitaw the way he care for his parents. Mo to nakaingon ko nga murag siya na gyud ni, and then naamo gud mi mga dogs. Giunsa pud niya pag-alaga ang katong isa sa mga dogs namo. Nakaingon ko nga ero pa lang gani to siya. Ingadto na siya. Words couldn't ever contain. This is what we've been waiting for. At the dawn of forevermore, we can stand on this ground so sure. This is what we've been waiting for. When the morning light brings us to our feet, we'll Ronaldin and sincerity, love and sincerity, I give you this ring, a token, pledge of my constant and unfailing love. So, Fisher Jr., with all of my love and sincerity, I give you this ring and token and pledge of my constant and unfailing love. at the dawn of forevermore, we can stand on this ground so sure. This is what we knew we would find, leaving all of our doubts behind. Madge, daw ay ko pasalamat sa Ginoo nga nagkaila ta, nagkauyab, nya karon kaslo na. Mahal na mahal ti ka, o I promise nga yugmaon ti ka, alagaan, o sabton, nya tabangan og suportahan pod. Salamat sa 6 years natong pag-uban ug karon hangtod na gid sa katapusan. Akong saad nimo uban sa tabang og grasya sa Ginoo, mga pagsulay-man, mga problema, nga ato ning atubangon kitang duha nga magkauban. Dili ko mobiya sa imong kiliran, dili ti kabiyaan og magmatinud-anon ko nimo hangtod sa katapusan. Salamat og I love you. I would run away with you, 'cause I've fallen in love with you. No, never, I'm never gonna stop falling in love with you. You are my peace and my future. I am excited to spend the rest of my days with you. No more ulik na ko, kay same naman to og balay na ulian.
our hope.